Waalaikumsalam dan salam sejahtera. Nama saya Nurami Syahbin Razif, pemegang nomor metrik BP2111035. Dan hari ini saya akan mempromosikan dan menghasut Anda untuk membeli sesuatu produk. Pasti Anda tertanya-tanya, produk apa yang saya akan menghasut Anda itu kan? Ya, produk yang saya akan menghasut Anda itu adalah study lamp ini. Seperti Anda ketahui, kita berada di hujung-hujung semester, di mana di hujung semester kita akan menghadapi final exam atau ujian akhir kan. Jadi kita pasti mau melakukan ulang kaji. Kadang-kadang kita mau lebihkan ulang kaji pada tengah-tengah malam kan. Kita pasti mau sumber cahaya kan. Jadi kita boleh membeli study lamp ini untuk kita gunakan untuk kita study pada waktu malam di tempat yang gelap. Dalam masa yang sama kita boleh menghormati dan menjaga kesehatan rekan bilik kita yang sedang tidur. Terdapat beberapa faktor kenapa LED study lamp ini patut Anda dapatkan di kedai-kedai yang berhampiran sebelum stoknya habis. Yang pertama, LED study lamp ini sangat murah. Anda boleh dapatkan LED study lamp ini atau study lamp biasa di kedai dengan harga bawah Rp10. Yang kedua, LED atau study lamp ini senang dibentuk dan terdapat boleh menjadi pelbagai kegunaan. Contohnya, yang pertama adalah untuk study. Yang kedua, mungkin menjadi sumber lighting ketika Anda merekod video assignment yang hampir-hampir sampai ke due date-nya. Dan yang ketiga adalah dia senang diakses di mana-mana tempat. Jika Anda tidak mempunyai adapter yang cukup, Anda boleh cucukkan study lamp ini di komputer Anda di power bank. Jadi, dia akan lagi senang untuk digunakan. Itu saja daripada saya. Jadi, jangan lupa untuk dapatkan study lamp ini di kedai-kedai berdekatan Anda. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Noremi Syahbin Razif, pemegang nomor metrik BP2111035. Dan hari ini saya akan membentangkan laporan pencapaian jualan individu ya daripada kumpulan saya, yaitu Saudagar Popia. Okey. About us. Saudagar Popia adalah merupakan perniagaan yang mengusahakan popia pelbagai variasi. Antaranya adalah popia Mr. Crab, popia Cheesy Mr. Crab, popia Crab, popia Carbonara dan popia sayur. Di dalam Saudagar Popia, saya memegang jawatan sebagai pegawai operasi. Antara tugas-tugas pegawai operasi adalah menetapkan tarikh dan masa penjualan yang akan dilakukan oleh Saudagar Popia kepada setiap ahli supaya mereka peka akan tarikh-tarikh untuk kami membuat jualan. Seterusnya adalah menetapkan tugas-tugas setiap ahli sebelum dan semasa sesi penjualan agar setiap ahli lagi peka dengan tugasan yang diberikan. Dan yang terakhir adalah mengemaskini hasil jualan yang diperoleh pada hari jualan. Okey, seterusnya adalah poster-poster yang dihasilkan oleh kami. Terdapat pelbagai jenis poster yang dihasilkan oleh kami. Yang pertama adalah poster produk kami. Poster produk kami terdapat pelbagai, antaranya yang dibentangkan adalah popia crispy Mr. Crab. Terdapat juga poster popia carbonara, popia sayur, dan popia cheesy Mr. Crab. Seterusnya kita pergi ke poster open pre-order yang akan disiarkan atau diwar-warkan di laman sosial kami. Di poster open pre-order ini akan terteranya beberapa menu yang kami hidangkan. Yang pertama adalah menu popia sayur, yang kedua adalah menu popia Mr. Crab, yang ketiga adalah popia carbonara, yang keempat adalah popia cheesy Mr. Crab, dan yang kelima adalah popia perpaduan yang terdiri pada 2 popia sayur, 2 popia ketam cheese atau dikenali sebagai cheesy Mr. Crab, dan 2 popia carbonara. Dan yang terakhir adalah popia mix and match. Poster seterusnya adalah poster pre-order yang kami war-warkan sebelum kami mau mengambil order. Dan yang terakhir adalah poster yang menunjukkan kami melakukan khidmat food delivery. Seterusnya, expo yang kami sertai adalah Expo NECA yang dianjurkan oleh Kolej Kediaman Tun Fuad. Di sini alhamdulillah kami punya jualan laku keras
Dan kami juga telah melakukan kolaborasi sama satu kumpulan APK yang lain. Seterusnya adalah maklum balas pelanggan. Di sini terdapat berbagai jenis maklum balas. Yang pertama adalah maklum balas yang kami tanya pada pelanggan kami selepas mereka makan secara online, dan ada juga kami tanya maklum balas pelanggan kami secara nyata. Seterusnya adalah kemahiran. Kemahiran yang saya dapat semasa melakukan jualan adalah, pertama adalah kemahiran bekerja sama antara ahli kumpulan dan berfikir untuk menyelesaikan masalah. Kemahiran yang kedua adalah kemahiran mengurus masa dengan lebih teliti untuk memastikan pesanan pelanggan tiba pada waktu yang sepatutnya. Dan kemahiran yang ketiga adalah kemahiran berkomunikasi antara satu sama lain. Seterusnya pengetahuan. Pengetahuan adalah terdapat beberapa pengetahuan yang saya peroleh. Antaranya adalah pengetahuan mengenai mengendalikan bisnes. Pengetahuan yang kedua adalah pengetahuan dalam menghadapi risiko semasa bisnes dijalankan. Pengetahuan ketiga adalah pengetahuan untuk menarik pelanggan. Pengetahuan keempat adalah pengetahuan mengenai kepuasan pelanggan. Yang kelima adalah pengetahuan meraih untung dalam jualan. Dan yang terakhir adalah pengetahuan untuk meletakkan harga sebuah produk. Ini adalah Go e-commerce profile saya. Ini pun sama, e-commerce profile saya. Yang ini adalah business profile saya, dan ini adalah my Go e-commerce business profile. Di sini boleh lihat kami mendapat total sales sebanyak 240, dan total expense kami adalah 30, dan total profit kami adalah 210. 30 ini adalah modal kami, dan hasil jualan kami adalah 240. Itu saja dari saya. Sekian, terima kasih.